Jose! Jose! Ala! Si Jose! Ala, Ano yung Jose! pentel pen ko dyan, oy? Oy, pentel pen. Uy, pentel pen. Pentel pen daw! Laki na yun. Ala, si Jose! Ala, si Jose kinagat yung cellphone! Jose! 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 Ano si Jose? Haba ng bakasyon. Si Jose! Ano yun? Magsaligo na kayo! Kumain na kayo! Umakit na kayo daan! Jose! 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 Yan, sige, Ate Ivy, oh. Pamatayin niyo! Wala! Wala! Aba. Aba. Isa, maligaw mo yung kapatid mo! Jose! Jose!